dagiti sarsarita ni Lola Angela. Bueno, ubbing, agulimek ken agtalnakayon, ta irugitayon ti sarsaritatayo a napauluan, Dagiti Baro a Tsinelas ni Kulas. Daanen dagiti tsinelas ni Kulas. Nabayagnan nga inus-usar daytoy no mapan ageskuela ken sadinoman a papananna. Bilin ngamin ni lolana a kanayon a nakatsinelas tapno maprotektaran dagiti sakana. Gapu iti kinabayagen ti tsinelas ni Kulas, napanunotna ti agpagatang iti lolana iti baro a tsinelas. Iti maysa nga aldaw ket, Rabiin, apok. Apay a saanka pay la a maturog? Lola, daanen ti tsinelasko a ginatangmo idi, o. Napudpoden, adda payen abutna. Mabalin kadi nga igatangannak iti baro? Ay, wen ania. Pampanunotek nga igatanganka iti baro a tsinelasmo, apo. Ngem maliplipatak met. Imbag ta impalagipmo. Igatangannak koman iti baro, Lola. Ngamin, kanayondak a katkatawaan dagiti classmate-ko gapu iti abut a tsinelasko. Ala, bay-am, apok. Ta inton agudongak, igatanganka. Kaanoka nga agudong, Lola? Inton mayaten a ti panawen. Ta ne, panagtutudo met ngaminen ket nagalis ti dalan. Manmano met ngarud ti jeep a sumang-at. Linda, kitaem diay tsinelas ni Kulas. Alla! Kababain! Abuten diay tsinelasna. Hoy, Kulas! Sukatam met dayta tsinelasmon a. Siak manen ti nakitayo. Mano laeng met ti tsinelas. Agpagatangkan a ken ni Lolam. Sige ka, makita dagiti dadduma a classmates tayo dayta tsinelasmo. Katawaandaka manen. Ken ad-adu pay a dagiti mangkantsaw kenka. Kinatkatawaanda manen ni Kulas. Wen ngarud, kaasi met ni Kulas. No adda laeng extra a tsinelasko, itedko koma ken ni Kulas. Uray siak koma, awan met ngamin, ta agmaymaysa laeng daytoy a tsinelasko. Ayabam ni Kulas, ta umay ditoy ayanta, tapno saanda a kankantsawan idiay. Sige, mabiit laeng ta ayabak. Ay, agtudtudo met manen, apo. Saanak manen a makaudong a mapan gumatang iti tsinelasmo. Wen ngarud, Lola. Saan a bale, ta malpasto latta daytoy a tudo. Aginidto met laeng. Talaga a kasapulakon ti tsinelas, Lola. Ngamin, napugsat payen ti tsinelasko. Ania? Adayo ngamin ti pagnaek no mapanak ageskuela. Ala, ta daitek pay laeng ta bulong ti tsinelasmo tapno adda usarem. Kasano ngay ti abutna? Ay, ket takupak pay laeng a, apo. Ha? Ad-adda nakatawaan dagiti eskuelaan a? Bay-am ida. Maumadanto met laeng. Ti napateg ket adda pay la usarem. Narigrigat no matudok dayta sakam, apo. Bingbing, adda ipakitak kenka. Sigurado nga agkatawaka. Ania dayta, Linda? Kitaem diay tsinelas ni Kulas, o. Ha? Natakupan iti goma? Nakalkaron a nakakaasi ti langana. Ay na, unay met. Hoy, Kulas! Ania met dayta tsinelasmon? Ibellengmon! Agsakasakaka laengen! Kulas, Kulas, apok, agriingkan. Apay, Lola? Sabado ita, awan ti serrekmi iti pagadalan. Wen, ammok a Sabado ita. Kumitaka iti tawa. Ha? Agin-initen, Lola? Wen, apok, agudongak. Ta mapanak gumatang iti tsinelasmo. Agpayso, Lola? Wen, dua a pares a tsinelas ti gatangek. Ta no maperdi diay maysa a pares, adda latta reserba nga usarem. Yehey! Agyamanak kenka, Lola! Nicolas, asino ti ur-urayem ditoy igid ti kalsada? Ur-urayek ni Lolak. Nagudong ngamin, ta igatangannak kano iti tsinelasko. Kasta kadi? Nasayaat met ta addan tsinelasmo. Wen a, saandakto nakatawaan idiay eskuelaan. Dagidiay a Linda ken Bingbing. Kunam lan asinoda? Katawaandaka pay laeng. Wen ngarud, isu nga ur-urayek ni Lolak a sumangpet. O sige, kaduaankan a manguray kenkuana tapno saanka nga agmaymaysa. Oh, ania, apok? Impadasmo kadin dagiti ginatangko a tsinelasmo? Wen, Lola, ket umanayda kaniak. Ala, idulinmo diay maysa a pares tapno addanto manen usarem. Wen, Lola. Nay, papanam ngay, apok? Innak ipakita kadagiti kaay-ayamko daytoy baro a tsinelasko. Ala, ngem agawidka met la a dagus a, ta mangantanton. Wen, Lola. Nalagda dayta tsinelasmo a ginatang ni Lolam a. Mayat kadi met laeng? Wen, kayatko met ti kasta a tsinelas. Kastanto met ti ipagatangko ken ni nanangko a tsinelasko. Di agpadatanton a. Sabali met a kolor kaniak a. Ah, ngem ita, ta baron ti tsinelasko, kayatkon ti agpasiar. Sadino ngay ti kayatmo a pagpasiaranta? Idiay igid ti karayan. Nalamiis ngamin idiay. O sige, mapanta idiay, Kulas. Nagmayat gayam a talaga ditoy igid ti karayan, ania, Kulas? Nagpresko. Ken nagadu pay ti lames dita karayan, o. Agalata. Ha? Asus, saanta a mabalin a tiliwen dagita. Ay, wen ania. Ken amangan no malmesta pay. Buyaenta laengen ida, a. Ken ni tatangmo, no umay ditoy, ta isu ti agtiliw iti lames. Ha? Wen ania? Nalaing nga agkalap ni tatangko ket. Ay, masapul nga agawidakon, ta amangan no sapsapulennakon ni Lolak. O sige, agsublitanto laengen ditoy inton bigat. Napankami ken ni Kulas idiay karayan idi kalman. Talaga? Apay ngay a didak inayaban? Apagbiitkami laeng idiay, ngem agsublikami inton bigat. Kayatmo ti sumurot? O sige, umayak. Masapatayo inton bigat. Agbalonka a, tapno saanka a mabisinan. Dakayo ngay, ania ti balonenyo? Tinapay. Ay, o sige, agkikitatayo ngarud inton bigat. Sige, Linda, kamatennak nga agbike. Ammok a napartakka nga agbike. Talaga a kabaelanka a kamaten, a. Babaen toy bisikleta. Ha? Oh, apay a simmardengka, Bingbing? Kitaem. Ha? Nicolas? Kaduana dagiti gagayyemna. Sadino ngata ti papananda? Surotenta ida. Ngem saanda nga agpakpakita. O sige. Tugawtayo ditoy igid ti karayan. Kitaenyo, oh. Nagadu a talaga ti lames ditoy. Ay, wen. Nagmayat a buyaen ti panaglanguyda. Aha! Ditoy gayam ti napananyo, a. Ha? Bingbing? Ammomin ti pagay-ayamanyo. Apay nga immaykayo ditoy? Bingbing, Linda? Kayatmi met ti makiay-ayam kadakayo. Ha? Hoy, Linda, kitaem, oh. Kabarbaron ti tsinelas ni Kulas. Ha? Ay, wen! Saanen nga abut-abut! Talaga, baron ti tsinelasko. Isu a saandak met siguro nakatawaan. Ay, pumanawtayon ditoy, Kulas. Ay, surotendakayo latta no pumanawkayo. Ay, ala, diay maysa a tsinelasko, natinnak iti karayan. Ala, naiyanudan! Ala, maymaysan ti tsinelasmo, Kulas! Hoy, saanyo a katawaan ni Kulas? Wen ngarud, a. Kasano daytan, Kulas? Naianud metten ti maysa a tsinelasmo. Sayang. Sapay kabarbaro pay met ngarud. Ni, Awanen, nakaadayon ti tsinelasmo. Talaga a nayanuden. Ti nasayaat, ipayanudko met laengen ti maysa. Ni? Ha? Apay ngay? Ha? Awanen a ti tsinelasmo? Naiyanuddan a dua. Awanen ti tsinelasmo, Kulas. Ungtannakanto ni Lolam. Ipalawagkonto kenkuana a diak inggagara ti napasamak. Apay ngarud nga impayanudmo met tay maysa? Impayanudko ti maysa pay a tsinelasko, ta no bilang adda man makabirok, mausarnanto, ta maysa a pares ti impayanudkon. Ha? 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 Sabagay, saan a mausar diay nakapidot no maymaysa laeng. Idinto ta no pares, mabalinna nga usaren. Pudno dayta. Ket kayat a sawen dayta, natulongak pay no asinonto man ti makabirok. Naggapuam, apok? Nakiay-ayamak, Lola. Nay, apay ngay ta awan metten ti tsinelasmo? Lola, pakawanennak koma. Ngem naiyanod idiay karayan ti tsinelasko. Ngem diak inggagara. Kastoy ngamin ti napasamak, Lola. Diak inggagara a naiyanod diay maysa a tsinelasko. Ket impayanodko metten ti paresna. Iti kasta, no adda man makaala, maaramatnanto. Naglaingka talaga, Kulas, apo. Ha? Saanka nga agunget, Lola? Apay koma nga agungetak? Ket saanmo met nga inggagara ti pannakayanod diay tsinelasmo. Ken maysa, adda pay met maysa a pares a mabalinmo nga usaren. Ay, wen ania. Ken uray nayanod diay tsinelasmo, bay-amon ta makatulong daydiay no asino man nga ubing ti makaalanto. Addanton usarenna. Pudno dayta, Lola. Ngem nay, saankayon a mapmapan agay-ay-ayam idiay igid ti karayan, apok. Delikado ti ubbing a mapan idiay. Wen, Lola. Masapul nga adda nataengan a kaduayo no mapankayo idiay karayan. Naawatam, apok? Wen, Lola, naawatak, ket agtungpalak iti bilinyo. Saan a nasayang ti tsinelas ni Kulas a nayanod ubbing, gapu ta nagnumaran met ti nakaala. Ket ti maysa pay a pares ti tsinelasna, inan-annadannan tapno adda aramatenna. Bueno, ubbing, ditan ti naggibusan ti sarsaritatayo nga insurat ni Elena Nudo. Iti direksion, Mary Jane Castro. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasion. Sakbay nga agsisinatayo ubbing, kayatko man nga ipalagip dagiti kanayon nga ibilbilinko kadakayo. Agsingsingpet ken agnaknakmankayo. Aggaget ken agtulnogkayo. Saankayo nga agsadsadot. Saankayo nga agsuksukir. Saankayo nga agwelwelwel. No ibaondakayo, agtungpalkayo koma a dagus, ket no anawaendakayo met iti saan a nasayaat nga ar-aramidenyo, maysa laeng ti sao. Mangpanunotkayo kadagiti nasayaat a bambanag a makatulong kadagiti padayo nga ubbing. Saankayo nga agiinnasing. Saankayo nga agpipinnasakit. No ay-ayam, ay-ayam laeng. A saankayo nga agaapa wenno agririri. Agpipinnasensiakayo, ta kasta ti ulidan ti maysa nga ubing. Dayawenyo dagiti nataengan ken nagannak kadakayo. Saankayo nga agsisinnaur, ken saankayo nga agal-ala iti saanyo a kukua. Ala ubbing, daytay kanayonko nga ibilbilin kadakayo. Diyo liwayan ti kanayon a kumararag ken ni Apo Dios. Ala kastan, naimbag nga orasyo amin.